teman-teman, kembali lagi di channel Truk Telolet. Wadidaw, lihat teman-teman, di depan kakak sudah banyak mobil yang terparkir. Wadidaw, wadidaw, mantul sekali. Nah, di sini kakak akan memasukkan hewan lucu-lucu itu ke dalam rumah warna-warni teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ayo kita bermain sambil belajar. Teman-teman, bantu dong kakak untuk menekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya ya, supaya kalian tahu video-video terbaru dari kakak. Oke, langsung saja kita mulai dari sana teman-teman. Wow, apa ini ya? Widih, widih, banyak sekali hewan lucu. Wadidaw, wadidaw, ini ada badak bercula dua. Widih, widih, mantul. Kita simpan di sini. Wow, sangat keren teman-teman. Kita tutup supaya si hewannya tidak kabur. Widih, apa ini ya? Wow, ada sapi perah juga. Kita simpan di pintu berwarna oranye teman-teman. Wow, mantul. Nah, lihat, ada seekor unta. Widih, widih. Ada pahajinya juga teman-teman. Wadidaw, wadidaw, mantul sekali. Kita simpan di sini ya. Lalu kita tutup supaya si hewannya tidak kabur teman-teman. Wow, keren. Nah, ada hewan macan tutul juga. Kita masukkan ke pintu berwarna ungu teman-teman. Widih, mantul. Wow, apa ini teman? Besar sekali. Wah, ternyata ini si penjaga rumah warna-warni. Ini adalah gorila teman-teman. Oke teman-teman, kita simpan di atas genteng saja ya. Wow, mantul. Nah, kakak akan memasukkan hewan lagi teman-teman. Wih, ada hewan bebek teman-teman. Kita simpan di pintu berwarna biru. Wih, mantul. Kita tutup. Wadidaw, wadidaw, ada hewan gajah. Wow, mantul. Kita simpan di rumah berwarna hijau dengan pintu berwarna kuning teman-teman. Widih, widih, mantul sekali. Wadidaw, ada indukan bebek juga. Kita simpan di luar ya. Wow, mantul teman-teman. Nih, ada dua anaknya juga. Kita simpan di sini. Wow, mantul sekali teman-teman. Widih, apa ini ya? Lucu sekali. Ternyata ini adalah anak ayam. Wow, mantul. Kita simpan di pintu berwarna hijau. Wow, mantul sekali teman-teman. Ada anak ayam lagi. Kita tutup supaya si ayamnya tidak kabur. Widih, widih, sangat keren. Nah, ada hewan harimau teman-teman. Makannya adalah makan daging teman-teman. Widih, widih, mantul sekali ya. Nah, lanjut teman-teman. Ada hewan yang sangat besar. Ini adalah buaya. Wow, buayanya sangat besar sekali ya. Kita simpan di sini teman-teman. Wow, lihat, ada hewan sapi teman-teman. Widih, sangat keren. Ini adalah sapi perah berwarna hijau. Kita simpan dengan harimau yang tadi ya. Wih, mantul. Kita tutup supaya tidak kabur teman-teman hewannya. Nah, ada
hewan mamut teman-teman. Widih, keren sekali. Kita simpan si mamutnya di sini ya. Wow, keren. Apa ini? Ada tanduknya teman-teman. Sangat tajam sekali tanduknya. Ini adalah hewan kerbau. Hewan ini suka membajak sawah. Widih, keren sekali. Kita simpan. Nah, lalu kita tutup supaya si kerbaunya tidak kabur. Wih, mantul. Wow, ada hewan berwarna biru. Wih, memakai kacamata teman. Ini adalah anak anjing. Wadidaw, mantul sekali anak anjingnya. Widih, mantul. Nah, ada hewan sapi perah lagi teman-teman, berwarna hijau. Kita simpan di sini ya. Wadidaw, mantul. Nah, ini satu hewan lagi. Ini adalah hewan hyena. Hewan yang suaranya mirip dengan orang ketawa teman. Kita simpan di sini teman-teman. Wow, di sini kakak sudah berhasil memasukkan hewan-hewannya ke dalam rumah warna-warni. Nah, kakak akan membawa hewan-hewan selanjutnya. Nah, Mas Supir, let's go.